Hello guys! Adi na liwat kita yana ha panibagong vlog. So, adi ngay-an kita yana balitaw ha bungto han San Nore, kon diin damo an magrasa. O, nakita kamo guys, kadamo an tawo guys. Naghuhuruot talaga ito ngada kanina. As in, naghuhuruot, naghuhuruot ba? Ito ba nga mahuot ba? Ito ba? Di ba pag mahuot? Amo na ito hiya. Tapos guys, na-stress ako guys, kay tak upod, diri na pa. Nauurit kay na diri guys, ako magbibidyo, bidyo, bidyo, bidyo ako. Ang bugay na lurong, bagat masumang, ginaway kami guys. Pero, di waray, bidyo na la ako kawat-kawat para may di ako ba kuan gihapon, ig-voice over, sige. Tas ngada guys, na-stress ako, kapaso, nabubulad na talaga tak, day, tak mouth. Tak mouth, na-stress na, pero sige, go for the go. Siyempre, kailangan naton maging masaya para ang atong bug-os nga tuig nga 2026 maging masaya gihapon na. Sing pan-ira kay bangin kuno maunuban, maraksot ka ngada ka 2026. Oy, buyag, kahusay ko na la. Tas ngay-an dida guys, pumalit kami hin manok. An pagpalit namon liwat han karne, waray na nakon ka-video kay maaram ka man may killjoy nga upod kay nadiri ito hiya guys. Tapos, namon pagpalit han mga kuan, prutas, waray na namon ka-videohi. Tas ito ngay-an dida guys, tiuli na kami ito dida. Kay makapoy na, gugutom na gihap kami ito guys dida. So, amo la adto la anay yana, buwas na la liwat. Kun diri marahol, kay syempre guys, magbabata-bata, bata-bata gud kami niyan. Di ba? Maaram na gud kami ito. Syempre, pag alas 12, kailangan talaga mapabuto, di ba? Oh. Bye-bye!